والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dan enn hadis ki'nn paret dan Sahih Al-Bukhari, e inn paret plizier fwa dan Sahih Al-Bukhari. A enn lokazion, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dan Uhud, enn landrwa pre avek Madina, tou dimoun kone. E ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ti ena Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, Sayyiduna Umar radiyallahu anhu e Sayyiduna Uthman radiyallahu anhu. Kan Nabi Karim pe diboute avek sa trwa personn la lor enn pave ros, alor ros la, kan li pa bien kale, si koumadir ou dibout lor la, li gagn tandans bouze. Alor kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ansam avek Hazrat Abu Bakr Siddiq, Hazrat Umar, Hazrat Usman radiyallahu anhu, letan zot dibout lor la, ros la inn bouze. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "اثبت يا أحد." الله أكبر. O Uhud, res ferm, فإن عليكم نبي. الله أكبر. Parski ena enn nabi lor twa, وصديق, e ena enn siddiq lor twa, e شهيدان, e ena de shahid ki pe dibout lor twa. سبحان الله. Alor, seki explike ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, alavans, inn fini informe ki ena de dimoun parmi sa kat dimoun la ki pou shahid. Hazrat Umar radiyallahu anhu shahid, Hazrat Usman radiyallahu anhu shahid. Sayyiduna Abu Bakr Siddiq ti ansam, me Nabi Karim pa'nn dir trwa, inn dir de. الله أكبر. سبحان الله. E pou Hazrat Abu Bakr Siddiq, separeman, inn dir Siddiq. Ena enn Siddiq lor twa. Ena enn Siddiq lor twa, e ena de shahid. Li bon nou fer resortir, sirtou pou sa bann ki dir koumsa, "Mwa, mo fer resers, mwa, mo fer boukou resers, mwa." Alor, fer atansion. Sa hadis la, inn paret dan Sahih Al-Bukhari, plizier plas, mo dir ou, me ena sertenn plas, letan nou tradwir hadis la, normalman, hadis Nabi Karim inn dir شهيدان, de shahid, alor bann la inn mete enn shahid. Text arab la, li bon, me angle la, zot mal tradwir. E sa bann dimoun ki fer resers la, alor zot, zot pe get angle la, zot, alor si zot depann lor angle la, zot pou al mal konpran hadis la. Hadis la, inn dir de shahid. E anmemtan, nou konpran, kan Nabi Karim inn dibout lor ros la, Nabi Karim pe dir, "اثبت يا أحد", o Uhud. Uhud ki ete, se enn pavaz ros. E kan Nabi Karim pe adres a sa ros la, seki vedir sa ros la pe tann Nabi Karim so parol. الله أكبر، سبحان الله. Sa la ki pou al koze avek ros la, la. Sa se zis Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. Nabi Karim koze, ros la tande, ros la koze, Nabi Karim tande. Subhanallah. Subhanallah. Wi, sa se Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. Subhanallah. Ziska ena enn hadis, parmi bann hadis ki'nn raporte, e li bon, bann personn ki konserne, zot fer enn resers lor la. Sayyidina Ali radiyallahu anhu, so bann hadis ki li'nn raporte. Enn losean ledikasion sa. Subhanallah. Enn losean konesans, Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Alor, enn parmi bann hadis ki Hazrat Ali radiyallahu anhu inn raporte, li dir ki enn fwa, mo ti dan Makka avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e kan nou ti pe pase, ti ena bann ros ti pe fer salam Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah, subhanallah. Hazrat Ali inn raport li, e hadis la li otantik, li sahih. Subhanallah. Hadis la li sahih, otantik. Parmi bann hadis ki'nn raporte par Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Alor, fode pa fer sa erer pou konpar Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam avek bann lezot. Parfwa arive sertin bann dimoun, e sirtou bann zenn, fasilman zot rant dan piez la. Nou ziz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, kouma dir, Nabi Karim enn dimoun parey kouma nou, alor seki nou, nou pa kone, seki nou, nou pa kapav fer, alor nou dir Nabi Karim osi pa pou kapav fer. Me li pa koumsa. Li pa koumsa ditou. Nabi Karim, li Rasoul, li Nabi. So regar enn lot, seki li kapav tande. Kreatir, personn pa tande, me Rasoulillah, li tann seki normalman kreatir pa tande. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so kapasite, ke se swa so kapasite fizik oubien so kapasite spiritiel, li konpletman diferan. Fer kouma dir nou, nou pe lite pou kas enn ros. Pa ve dir ki si Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li osi li pa pou kapav kas ros la. Non, fer atansion. E ankor enn fwa, hadis la li kler la, li sahih. Kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe prepare pou lager Khandaq. Lager Khandaq, enn lager, inn apel li Ahzab e inn apel li Khandaq. Inn apel li Khandaq parski ti bizin fouy enn transe toutotour bann abitan Madina, zot reste omilie, alor toutotour inn bizin fouy enn transe zis pou anpes lennmi rant andan. Anpes lennmi rant andan. Alor, ti pran enpe letan pou fouy sa transe la. Bann sahaba kiram ti fouy transe la. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li osi, li ti donn koudme ladan. Allah. Alor, letan pe fouy sa transe la, inn ariv enn plas ti ena enn gro ros. Bann sahaba kiram inn lite pou kas sa ros la, pa'nn kapav kase. Ale, travay la pe fer, me zot fer Nabi Karim kone, ya Rasoulallah, ena enn ros la, me nou pa'nn kapav, nou'nn esey kase, pa pe kapav kase. Allah. Me Allah so Rasoul, kan li'nn vini, li'nn nek pran sa teti ki bann la ti pe kas ros la, la, Nabi Karim, enn sel kou ki li'nn tape, ros la inn kraze bout par bout. Allahu Akbar. Bout par bout. Seki ve dir, bann sahaba kiram inn lite pou kas ros la, pa'nn kapav. Me Allah so Rasoul, se Allah so Rasoul. Subhanallah. Allah so Rasoul. Parski ros la osi, nou redir, ros la osi rekonet sa se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. Sa se Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. An dot mo, kan Nabi Karim inn tap enn kout ros, enn kout marto lor la, kouma dir li pe dir sa ros la, se mwa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ros la, met li dan dispozision Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li vinn bout par bout. Allah. Ros la rekonet sa Rasoulullah sa. E se dan sa mem lager la, la, enn sahabi, li trouv Nabi Karim pe donn koudme, pe travay, e enn kondision difisil, enn kondision difisil. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe travay e Nabi Karim pe pare, li pa'nn manze. Nabi Karim, kan linn travay, lapousier, tousala inn vinn lor li, e kan enn dimoun, li pa manze pandan plizier ler, alor ariv enn moman done, ou trouv sa lor so vizaz. Sahabi la, li dir, get sa, li trouve ki Nabi Karim pa'nn manze. Sahabi la, li al lakaz. Allahu Akbar. Subhanallah. Li al lakaz, li dir so madam, "Ey, Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo trouve, kouma dir, li pa'nn manze, e Nabi Karim pe travay, me ena kiksoz kapav fer pou manze la?" Alor so madam dir li, "Be, seki kapav fer, ena enn ti kabri lakaz, alor fer zaba kabri la, mo prepar manze." Subhanallah. Alor, sahabi la, li pran ti kabri ki ti ena, li fer zaba, li donn sa so madam, li dir li, "Prepar manze pou al invit Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." So madam apel li, so madam dir li koumsa, "E fer atansion, Allah, to pa fer mwa gagn onte devan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Allah. Amenn zis enn kantite dimoun ki pou ase pou kapav manze dan ti kabri la. Pa amenn boukou dimoun." Sahabi la pe al touzour, li pa gagn traka, "Mo pou fer zis seki to'nn dir fer la mem la." Inn ale, li al koste avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Li koz dan so zorey, li dir, "Ya Rasoulillah, mo'nn prepar enn tigit manze, be vinn manze kot mwa." Li dir sa dan zorey Nabi Karim la. Ki fer? Parski ena boukou par milie sahaba pe travay, be enn ti kabri pa pou ase pou otan dimoun, li invit zis Nabi Karim avek enn de dimoun. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li nek lev latet, li dir, "O bann sahaba, nou ale, nou ena dawat zordi." Ya Allah. Subhanallah. Sahabi la redir, "Ya Rasoulillah, enn tigit mem ena. Enn tigit mem ena, otan dimoun pa pou ase." Nabi Karim dir li, "Al lakaz, dir to madam, tan ki mo pa vini, pa ouver sa de ti manze la la." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn vini. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti fini dir, "Atann mwa vini." Sa madam la, sahabi la, so madam, inn fini prepar so lafarinn, dible, tousala, inn fini prepare. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, se Nabi Karim. Li vini, li pran so lakas, li met dan lapat la. Li dir sahabi la, so madam, "Gagn enn de dimoun ar twa, donn twa koudme kwi roti." Nabi Karim pran so lakas, li met dan sa kari, resipian kari ki ti ena la, li met so lakas ladan, e li kouver li, li dir bann la, "Pa bizin zot ouver li konpletman, ouver li enn tigit, nek tire, servi." Hadis Sahih Bukhari, mo pe dir la. Allahu Akbar, subhanallah. Koumans servi manze. Hadis Sahih Bukhari dir 1000 dimoun inn manze plin vant, manze ankor reste la. Subhanallah, subhanallah. Enn ti kabri. 1000 dimoun manze, manze reste. Allah. Subhanallah. Ki kalite barakat ti ena Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallah. E mousalman, Nabi Karim so ummat, si koumadir nou met nou dan lord, nou met nou sinser avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ziska ler nou benefisie barakat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Haq, haq. Nou benefisie barakat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, letan Nabi Karim inn dibout, letan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dibout lor Uhud, ros la pe bouze. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Uthbut ya Uhud. O Uhud, kalme twa, ena enn Nabi lor twa, e ena enn Siddiq, e ena de shahid." Subhanallah. E finalman, sa inn realize. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, seki li ti dir, sa inn arive. Hazrat Abu Bakr Siddiq gagn so wafat, li gagn so wafat normal, natirel. Hazrat Omar radiyallahu anhu, li, li shahid pandan ki li pe fer namaz. Hazrat Omar radiyallahu anhu shahid. E avan li kit dunya, Hazrat Omar radiyallahu anhu pa ti nom enn personn. Bann sahaba pe demann li, "Kisannla ki to pe kite apre twa?" Alor Hazrat Omar radiyallahu anhu li dir, "Mo pa pou kapav dir zot enn personn, vwala ena sis dimoun mo pe trouve a la oter." Nabi Karim, Hazrat Omar radiyallahu anhu, linn sign, linn koz sis dimoun zot nom. E lerla li dir bann sahaba, ant zot mem gete kisannla ki zot trouv alaoter, zot met li khalifa apre mwa. E dan sa panel sis dimoun la, Hazrat Omar radiyallahu anhu ti sit Hazrat Ousman radiyallahu anhu. E finalman, bann sahaba kiram inn elir Hazrat Ousman radiyallahu anhu kom khalifa. Hazrat Omar gagn so wafat, Hazrat Ousman radiyallahu anhu vinn khalifa. E li res khalifa pandan 12 bann ane. 12 bann ane. Dan 12 bann ane, sis premie bann ane inn pase trankilman, okontrer, ti ena boukou progre sa lepok la. Boukou progre. Finn ena boukou lavansman, travay dinn inn kontigne. E se dan so regn mem ki dan enn landrwa, sertin bann dimoun inn koumans diskite ant zot konsernan lektir Koran. Enn la pe lir Koran, li pe pronons mo la koumsa, enn lot pe lir Koran, li pe pronons mo la enn lot fason. Alor sa inn vinn enn diskision. Letan Hazrat Ousman radiyallahu anhu inn gagn nouvel, li'nn fer amenn sa kopi ki ti prepare lepok Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, e sa ti garde kot Hazrat Hafsa radiyallahu anha, li fer amenn sa kopi la, e li'nn fer prepar set kopi idantik, e li'nn avoy dan diferan provins, dan diferan rezion, e li'nn donn lord apartir zordi, tou zot bann kopi personel ki zot ena, bann soura, bann ayat Koran, tousala, detrir tou, zot lir Koran selon sa skrip, selon sa lekritir ki pe done la, la. Ki li'nn fer, li'nn rasanble sa oummat la konsernan lektir Koran pou anpes ena divizion parmi mousalman lor lektir Koran. Seki dir Islam, touletan inn amenn sa lide reini mousalman, inir mousalman. Malerezman, zordi nou kas sosiete la bout par bout. Bout par bout. Pou enn wi, pou enn non. Kas jamaat la. E seki etonan ladan, tasawouf, se enn zafer ki ti fer pou reini mousalman e pou fer tarbiyat mousalman. E zordi, lor nom tasawouf, lor nom piri, mouridi, inn fini eklat Ahlus Sunnah wal Jamaah bout par bout. Sannla la so silsila, lot la so silsila, sannla la so silsila, sannla la so pir zinda wali, lot la so pir pa zinda wali, murda wali. Latet inn gate. Murda wali, zinda wali, astaghfirullah. Ki ete tousala? Sinema. Tousa nou pe sibir tousala la nou. Inn eklat sosiete la bout par bout. Hazrat Ousman radiyallahu anhu, pou anpes ena disansion parmi bann mousalman, li'nn fer detrir tou kopi Koran personel e inn anvoy enn kopi ofisiel, tou dimoun pou lir Koran dapre sa skrip la. Akoz sa, zordi nou fason lir, nou fason ki nou ekrir Koran, nou apel sa Mushaf Osmani. Ti prepare lepok Hazrat Ousman radiyallahu anhu. Hazrat Ousman radiyallahu anhu, se dan so lepok, kan Nabi Karim ti la, dan Madina, laplipar bann dimoun, bann mousalman, ti pe res pre-pre avek masjid. Zis enn de ki ti pe res enn tipe lwin, me lamazorite ti pre avek masjid. Lepok Hazrat Abu Bakr Siddiq, parey. Lepok Hazrat Omar radiyallahu anhu, kouma dir, dimoun inn grandi enn tigit. E kan inn ariv lepok Hazrat Ousman radiyallahu anhu, alor, finn ena inpe plis dimoun, parski nou pe koz, kouma dir, enn dekalaz anviron 20 bann ane. Me dan 20 bann ane, popilasion ogmante. Alor, dimoun inn inpe elwagne avek masjid. Alor, ki'nn arive? Lontan, kan azan done, dan lespas kelke minit, dimoun la fini vinn masjid. Par exanp, Magrib. Nou donn azan, me kouma azan done, apre enn ti moman, nou fer namaz. Alor, azan Magrib done, dan lespas 2, 3 minit, 5 minit, dimoun la fini gagn letan vini. Me kan inn ariv lepok Hazrat Ousman radiyallahu anhu, li'nn remarke ki kan azan done pou Juma, be boukou bann dimoun letan zot vini, khutba inn fini, pe diboute pou fer namaz, bann dimoun la gagn zis namaz, zot ale, khutba, zot pa gagne. Parski kan azan inn done, letan ki zot pran pou vinn masjid, zot res lwin. Letan ki zot pran pou vinn masjid, alor isi khutba inn fini, res pou fer namaz. Alor Hazrat Ousman radiyallahu anhu, lerla, li pran desizion. Li dir, pou fer sa bann dimoun la konn ler Juma, alor nou donn enn azan, kan dimoun la inn fini vinn masjid, lerla nou donn sa azan ki ti pe done lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou ki nou kapav fer khutba. Koumsa dimoun la li gagn ekout khutba. E finalman, ti ena tou bann sahaba ti la, tou bann sahaba inn dakor avek sa lide la, ki nou introdwir enn lot azan dan Juma. Savedir dan zamana Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan zamana Hazrat Omar radiyallahu anhu, dan zamana Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, pran depi wafat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, anviron 20 bann ane, ti ena enn sel azan pou Juma. Kan Hazrat Omar radiyallahu anhu, Hazrat Ousman radiyallahu anhu inn vini khalifa, lerla li inn introdwir sa enn deziem azan la. Bann sahaba pa ena obzeksion. Be enn kiksoz ki pa ti existe lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, lepok Hazrat Abu Bakr Siddiq, lepok Hazrat Omar, be normalman, bann bouzourg apel li bida. Be Hazrat Ousman, ki nou pou fer, bidati oubien non? Li inn introdwir enn bida. Ale, oze dir Hazrat Ousman inn fer enn bida. Alor, li pa pou fasil pou reponn. Li pa pou fasil pou reponn. Finalman, nou pou bizin dir non, Hazrat Ousman ena rezon parski so lepok dimoun inn ogmante, akoz sa inn bizin fer sa. Seki vedir, selon sitiasion bann dimoun dan zot lepok, si nou amenn enn kiksoz ki pa pe fer ditor Islam, okontrer, li pe fer dibien, kiksoz la akseptab. Subhanallah, haq. Alor, lerla ou pran li koumsa. Ou pran li koumsa. Dan lepok Nabi Karim, pa ti ena Majlis Muharram. Dan lepok Hazrat Abu Bakr Siddiq, pa ti ena. Dan lepok Hazrat Omar, pa ti ena. Hazrat Ousman, pa ti ena. Hazrat Ali, pa ti ena. Nou dir 1000 bann ane pa ti ena Majlis, ok. Be aster la la, eski Majlis la ena so linportans, ena so rezon det? Eski li amenn dibien oubien non? E kan nou pe fer majlis la, eski li pe deranz kiksoz dan Islam? Non. Parski kan nou pe fer majlis la, li pa pe anpes personn fer namaz, non. Haq. Pena okenn gaspiyaz ki pe fer la, non. Okontrer, dimoun la, li pe gagn lokazion aprann enn ayat Koran, si pa enn hadis, si pa enn masla, enn fason pou propaz ledikasion din. Subhanallah. Seki vedir, mem kiksoz la pa ti existe avan, me kan nou pe fer li aster la, plis ki li pe aport dibien pou bann dimoun, sa kiksoz la, li valab, li akseptab. Subhanallah. Parey kouma sa azan ki Hazrat Ousman inn introdwir la, li'nn amenn so dibien, akoz sa tou bann sahaba inn aksepte li. Pourtan Nabi Karim pa'nn fer de azan. Hazrat Abu Bakr Siddiq pa ti fer de azan. Hazrat Omar pa ti fer de azan. E koumsa mem, Hazrat Omar radiyallahu anhu, li, dan so lepok, li rant dan masjid dan Ramadan, li trouv de dimoun pe fer namaz laba, li trouv de dimoun pe fer isi, li trouv enn dimoun pe dibout par isi. Letan li get sa enn kou, de kou, li dir, be, dan plas ki sakenn pe fer zot namaz enn kote, be plito nou met enn jamaat la, met enn imam ki pou diriz bann la dan namaz. Hazrat Omar radiyallahu anhu, lerla li'nn introdwir jamaat pou namaz tarawi. Jamaat pou namaz tarawi. Avan sa, pa ti ena jamaat pou namaz tarawi. Ankor enn fwa, sa lepok la, tou bann sahaba la, personn pa'nn ena obzeksion. Personn pa'nn ena obzeksion. Alor, bann sahaba kiram pa'nn ena obzeksion, bann ki ena djinn lor zot, zot ena obzeksion. Wi. Zot ena obzeksion, zot dir, "Oh non, tarawi pa existe dan Islam, sa." Astaghfirullah. Astaghfirullah, tarawi pa existe dan Islam. E lor la, ena sertin, li dir, "Oh, ha, tarawi pa existe." Li dir, "Oh, ena lot nom, Qiyam Ramadan." E li dir, "Oh, be nou, nou pou fer li trwa fwa par semenn." Kouma dir dokter, preskripsion, trwa fwa par semenn. Latet inn ayayay. Latet inn ayayay. Nek li kone ki pou fer avek Islam la. Pe fer mem ditor Islam, pe fer mem ditor Islam. Alor, konpran sa bien, bann zenn. Vre prinsip, vre akida, se Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pwin bar. Subhanallah, haq. Pwin bar. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Haq. Alor, Hazrat Ousman radiyallahu anhu, pandan 12 bann ane, li res khalifa, sis premie bann ane pase trankilman. Deziem sis bann ane, finn ena enn problem. Ti ena, nou dir hakim, gouverner dan Lezip, khalifa, li, li dan Madina, e dan diferan pei kot ena Islam, alor ti met so hakim laba. Alor dan Lezip, ti ena enn hakim, e bann abitan depi Lezip, zot vinn dan Madina, zot fer enn konplint kont sa sef ki ena laba la, zot dir li pa pe fer so travay bien, e li pe fer domine avek bann dimoun, et cetera, et cetera. Finn ena bann konplint. Alor, Hazrat Ousman radiyallahu anhu, li dir, me si li pa pe fer so travay bien, me swazir zot dimoun zot mem, kisannla ki zot pe mete kom amir laba, kom sef laba, mo nom li e mo tir seki ena avan la. Bann la inn fini dakor, donn swazir zot dimoun. Hazrat Ousman radiyallahu anhu inn fini drafte enn let pou met li kom nouvo hakim, e li'nn donn bann la enn lot let, al remet sa, sa hakim laba la, pou li step down. Problem la inn fini regle. Letan bann la pe retourn dan zot landrwa, pe retourn ver Lezip, zot trouv enn dimoun apar pe ale avek enn vites. Me bann dimoun la, zot doute, be sa dimoun la, kisannla pe ale koumsa? Zot aret li. Letan aret li, gagn enn let avek li. Gagn enn let avek li, dan let la, inn ekrir ki sa bann dimoun la inn vinn fer konplint kont twa. Alor, res dan to plas twa, e kan bann la vinn Lezip laba, si zot, kouma dir, obzekte kont twa, alor touy bann la, pa kit enn la. Pi, aster sa bann dimoun la, zot etone. Zot dir, be nou fek sorti laba, li mem inn dir nou swazir nou dimoun, nou'nn swazir nou dimoun, li'nn donn let pou met li kom nouvo amir, nouvo hakim. E aster par isi, li pe avoy enn let, kan nou rant laba, touy nou. Alor bann la, zot retourn dan Madina pou demann explikasion avek Hazrat Ousman radiyallahu anhu. Hazrat Ousman radiyallahu anhu, li dir, be mwa, mo pa'nn ekrir okenn let e ni mo donn lord kikenn pou ekrir let. Aster sa bann dimoun la al realize, be si Hazrat Ousman pa'nn ekrir sa let la, be li bizin enn dimoun ki, kouma dir, li ti kom enn sekreter pou khalifa, ti apel Marwan. Marwan ibn al-Hakam. Bann la inn fini doute li mem ki bizin fer travay la. Parski vreman, li ti enn fouter dezord mem la, li. Wi, fouter dezord mem. Marwan ibn al-Hakam, ou lir so lavi ziska shahadat Imam Hussein radiyallahu anhu, ena so lame an plin. Marwan ibn al-Hakam. Allahu Akbar. Wi, Marwan ibn al-Hakam. E sa se enn parmi bann rezon. Ou kone Marwan, li'nn raport hadis. E so hadis inn paret dan Sahih Bukhari. Allahu Akbar. Savedir Marwan, li parmi bann rawi Sahih Bukhari. Me, bann oulama, e alatet ladan Ala Hazrat Fazil Barelvi rahmatullahi alayh, Subhanallah. Malgre li kone Marwan enn rawi dan Sahih Bukhari, me zame li dir Marwan radiyallahu anhu. Non. Allahu Akbar. Kouma nou kapav dir radiyallahu anhu pou li, kan li'nn konplote kont Ahl Bayt? Allah. Haq. Wi, li'nn konplote kont Ahl Bayt. Alor, bann la inn doute Marwan so travay, parski li sekreter la, tou bann papie ofisiel res avek li, e stamp khalifa, tousala res avek li, me li mem bizin fer travay la. Alor, zot dir, Ousman, si twa to pa'nn fer li, be bizin Marwan ki'nn fer sa. Alor, nou bizin pran kont avek Marwan. Me Hazrat Ousman, sa ler la, li pe panse, si li al les bann la regle kont la, la, pou ena enn dezord dan Madina, parski Marwan, li osi, li ena so bann dimoun avek li, li ena enn klan, enn tribi avek li deryer li, Si, koumadir, pou rod sanksionn li, be so bann dimoun pou revolte, pou ena enn dezord dan Madina. Alor, Hazrat Ousman, lakoz sa, li pa'nn aksepte livre bann la Marwan. Sa kou la, sa inn al kre enn dout. Bann la dir, si to pa pe livre Marwan a nou, seki vedir to osi to konplis. Allah. Astaghfirullah. E Hazrat Ousman, li pe fer tou pou anpes ena enn dezord dan Madina. E finalman, sa bann dimoun la, zot inn anserkle lakaz Hazrat Ousman radiyallahu anhu, zot dir, swa to donn nou Marwan, swa tomem to konplis avek li, alor zot tou pou pey lepo kase la. Finalman, pandan plizier zour, zot inn anserkle lakaz Hazrat Ousman, pe esey negosie pou rezoud problem la. Hazrat Ali inn vini, li'nn trouv sitiasion la difisil. Alor sa ler la, Hazrat Ali, seki li'nn kapav fer, li'nn pran Imam Hassan ek Imam Hussein, li dir a bann la, res lor laport la, pa les personn rant andan pou atak Hazrat Ousman. Alor, at least seki li'nn kapav fer pou sekirite Hazrat Ousman radiyallahu anhu sa ler la. Me sa bann dimoun la, piski zot vini revolte, alor, enn zour, de zour, zot tini, apre, zot resi gagn enn lokazion, zot rant, zot, koumadir, esap vizilans Imam Hassan e Hussein, e zot rant andan, dan lakaz Hazrat Ousman radiyallahu anhu. Hazrat Ousman, plizier fwa, inn esey fer bann la konpran. Ziska mem ena bann hadis dan Sahih Bukhari, Hazrat Ousman pe adres bann la, pe explik bann la. Li pe dir a bann la, zot pe akiz mwa de konplo ansam avek Marwan, kan mo pe dir zot, ni mo'nn donn lord pou ekrir, ni mo'nn ekrir. E li pe fer bann la konpran, eski zot inn oubliye? Se momem dimoun ki'nn ed bann mousalman kan pa ti ena delo, Rasoulillah ti dir mwa sa, mo'nn fer li pou bann mousalman. Li dir a bann la, eski zot kone zot, se mwa ki'nn grandi Masjid Nabawi, mo'nn amenn mo kontribision. Zordi zot pe akiz mwa, mo'nn fer tret la. Non, mo pa'nn fer okenn tret. E finalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so parol ti realize. A enn lokazion, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe asize kot enn basin dan Madina. Ziska ler basin la la. Basin la la. Boukou bann Morisien inn al vizite. Zot dir li delo sipa, zot ranpli delo, zot amene. Dan basin la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti pe asize, e li'nn ris so linz pou ki so lipie, koumadir, li desann dan basin la, delo la tous so lipie koumsa. Enn sahabi, si mo pa tronpe, Abu Musa Ash'ari radiyallahu anhu, li pe raport sa. Abu Musa Ash'ari, li osi, li'nn fer wouzou, tousala lakaz, li dir, zordi, mo pou al pas enn zourne ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, li'nn vinn dan masjid pou rode, bann la dir li, be Rasoulillah inn fer sa semin la, inn ale. Alor, li vinn dan sa semin la, finalman, li'nn trouv Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam kot sa basin. Alor, sa lepok la, kot basin la ti ete, toutotour ti ferme, ti ena get, ti ena laport. Li'nn rantre, li'nn fer salam Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Apre, pou li pa deranz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn vinn kot get la, li'nn asiz la. Li dir, kan Nabi Karim pou bizin mwa, mo pou fer khidmat Nabi Karim. Allah. Alor, kan li pe asize, li trouv Hazrat Abu Bakr Siddiq vini. Li dir li, be res la, mo fer Nabi Karim kone. Li vini, li dir, ya Rasoulillah, Abu Bakr inn vini. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, ouver laport, fer li rantre, anons li bonn nouvel Jannat. Abu Musa Ash'ari vini, ouver laport, li dir li, Rasoulillah inn dir twa rantre e anmemtan li'nn donn twa basharat Jannat. Abu Bakr Siddiq vini, Nabi Karim pe asiz omilie la, Abu Bakr Siddiq asiz dan kote drwat, e li asiz parey kouma Nabi Karim pe asize. Nabi Karim lev so linz, so lipie apandan dan basin la. Apre enn ti moman, enn lot dimoun vini. Abu Musa Ash'ari, li dir li atann la, li vinn fer Nabi Karim kone, Nabi Karim dir li al ouver laport, fer li rantre e donn li bonn nouvel Jannat. Li vini, li dir li rantre, Rasoulillah inn dir rantre, e inn anons twa bonn nouvel Jannat. Kisannla sete? Sete Omar radiyallahu anhu. Hazrat Omar vini, li asiz dan kote gos. Li osi, li'nn fer parey, li'nn lev so linz, li'nn apann so lipie dan basin la, ansam avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, Nabi Karim omilie, kote drwat Abu Bakr Siddiq, kote gos Hazrat Omar radiyallahu anhu. Apre enn ti moman, Enn trwaziem vini. Trwaziem vini, Abu Moussa Ash'ari vini, dir, "Ya Rasoulallah, enn dimoun inn vini." Li dir li, "Al ouver laport e anons li bonn nouvel Jannat, me selman avek inpe difikilte ki li pou gagne avek dimoun." Allahu Akbar. Alor, Abu Moussa Ash'ari vini, li dir li, Rasoulillah inn dir twa rantre, e li inn anons twa bonn nouvel Jannat, me selman avek inpe difikilte ki to pou fer fas. Sete Hazrat Ousman radiyallahu anhu. Hazrat Ousman letan li'nn vini sa kou la. Be, kote drwat Abu Bakr Siddiq, kote gos Hazrat Omar radiyallahu anhu, ki li'nn fer li, li'nn asiz dan lot bor basin la. Basin la, enn ron koumsa, Nabi Karim e sa de la ansam isi, li li'nn asiz lot kote. Alor la, enn tabi'i, Sa'id ibn Musayyab, tabi'i. Li ti la lepok bagar, kouma nou dir, jihad, lepok lager, Karbala, li ti la, li. Sa'id ibn Musayyab, li dir, par sa, kan sa de la inn asiz kote drwat, kote gos, Hazrat Ousman inn asiz lot kote, par sa mo'nn konpran, get so dediksion la. Allah. Li dir, par sa mo'nn konpran ki sa trwa la, zot kabar pou ansam, e Hazrat Ousman so kabar pou enn kote. Allah. E vre, sa trwa la, zot kabar ansam dan Masjid Nabawi. E Hazrat Ousman so kabar dan Jannatul Baqi. Alor, parfwa, bann sahaba, bann tabi'in, tabaou tabi'in, zot, kouma dir, zot klervwayans enn lot. Zot konpran boukou bann kiksoz ant le lign. Alor, Hazrat Ousman radiyallahu anhu, finalman, bann la inn rantre, inn atak li, sete ler Fajr, ti pe fer tilawat Koran. Bann la atak li, e li'nn shahid dan sa ler la. E kan li'nn shahid, sa disan la inn koul lor paz Koran ki ti ouver devan li. Allah pe dir la, "Fasayakfikahumullah." E sa paz la, ziska ler li prezerve dan Latirki. Li ankor prezerve. Hazrat Ousman shahid. Kan Hazrat Ousman radiyallahu anhu inn shahid, ti enn sitiasion vreman difisil. Mousalman, kouma dir, inn vinn dan de group, enn parti soutenir Hazrat Ousman e enn parti pe opoz Hazrat Ousman radiyallahu anhu. E dan enn sitiasion koumsa, Hazrat Ali radiyallahu anhu vinn khalifa, ou imazine kouma li ti difisil pou zer sitiasion la. E Hazrat Ali radiyallahu anhu, kan li'nn vinn khalifa, li'nn trouve ki si li kontigne res dan Madina, to ou tar pou ena enn lager, e si ena lager dan Madina, Nabi Karim ki pou gagn taklif. Allah. Alor, li'nn prefer kit Madina, al dan Koufa, alor li'nn fer Darul Khilafa, headquarter vinn, khalifa vinn dan Koufa. E Hazrat Ali radiyallahu anhu, sa lepok ki li'nn al dan Koufa, ena plizier bann sahaba ki'nn ale. E kan plizier bann sahaba inn al dan Koufa, seki vedir bann sahaba inn al laba, zot inn gagn lokazion transmet Nabi Karim so bann hadis. Koufa ti vinn enn baz konesans din. Hadis ti pe ansegne dan Koufa, dan Basra, dan Baghdad Sharif. Sa bann landrwa pre-pre la, bann sahaba kiram inn al transmet mesaz Islam. E lerla ki kan nou lir listwar, ou pou trouv, dan lepok Imam Bukhari rahmatullahi alayh, dan enn-enn madrasa, ti ena 4000 zelev pe aprann hadis. Subhanallah, subhanallah. Dan Baghdad Sharif, dan Basra, dan Koufa, ti enn sant ledikasion sa. Se bann sahaba kiram ki'nn amenn sa. E inshallah, demin nou pou aprann enn tigit konsernan shahadat Hazrat Ali, Hazrat Hassan e Hazrat Hussein radiyallahu anhu. Allah Rabbul Alamin donn nou barakat bann Ahle Bayt. Amin. Allah Rabbul Alamin fer hifazat ummat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. آمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم بارك علينا ببركة القرآن الكريم وببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم، وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.